En plena pandemia da COVID-19 e ás portas do Nadal, unha familia de Portonovo cun neno de 3 anos está a punto de ser desafiuzada. A familia tivo que deixar de pagar o aluguer da vivenda en setembro ao quedar sen ingresos. 4 meses despois, a caseira dálles de prazo ata o venres para abandonar a vivenda. La propuesta fue que a ver si podíamos sacar el dinero. Y ya la última vez que se habló con ella, que fue el viernes de la semana pasada, ya era: no puedo más, prefiero tener el piso cerrado y lo siento mucho, pero os tenéis que ir. Tanto o Concello de Sanxenxo como a asistenta social están axudando á parella para poder atopar unha solución. Ao carecer de contrato de aluguer, a familia non pode optar ás subvencións destinadas a este fin. As outras axudas estanse tramitando. Se tramitó el mínimo vital, la risga, todo eso llevó un tiempo, por lo que nosotros no podemos esperar porque nos vemos forzados a que tenemos que pagar para diciembre. De consumarse o desafiuzamento, a familia advirte que non ten ningún lugar onde ir. En el En la calle. Más claro no te puedo ser. Tengo el coche ahí aparcado, en la esquina, la calle. Y las cosas en la calle o en la basura. A falta de ingresos deixa a familia nunha situación límite incluso para poder mercar alimentos. A parella teme polo seu fillo. No, no tienes para darle de comer a tu hijo. Y papá, es que quiero natillas. Y no, dile a mamá, porque igual nos hemos olvidado y lo tenemos que comprar. Tranquilo, hijo. Y abrir la nevera, verla vacía y ver la cara de shock de tu hijo. Es que esto siempre estaba lleno. A isto súmaselle que o pequeno está de aniversario o 24 de decembro. A familia pide axuda para poder pagar a débeda, cambiar de vivenda e para que o neno teña agasallos durante o Nadal. Yo no tengo dinero para regalarle a mi hijo. Y mi hijo nació el 24 de diciembre. Yo no tengo dinero para regalarle. No tengo puesto ni el árbol de Navidad. Y le digo, bueno, cariño, tenemos que ir viendo. Pero mamá, yo quiero poner mi árbol. Y digo, lo pongo. Y dentro de unos días lo quito y se lo pongo en la calle. A parella agradeceu o apoio que están recibindo por parte dos veciños e das familias dos colexios de Sanxenxo e Portonovo. A familia abriu unha conta bancaria para quen queira axudalos. Os interesados poderán poñerse en contacto con eles a través do correo adrianfaria.comercial@gmail.com.